Mũsyaĩĩsya kwa ĩvinda yĩngĩ nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, na ĩndĩ o tondũ nĩkwathĩte nĩ kana twĩthĩwa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũneeni ũla ũkwĩkwatĩw'a kumw'a mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ mwendonĩ wa saa 8:30 nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na ĩndĩ twĩ nake Nicholas Nzioka, ũla nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na ĩngĩ MCA wa Machakos Central Ward. Twĩ nake nĩ kana twĩthĩe twĩneenanĩsya nthĩnĩ wa Amũka ĩũlũ wa ũneeni ũla ngavana ũkwĩkwatĩw'a kuma yo ũthũkũmi ũvikĩte va na maũndũ mailye ata. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915, na nĩtwĩthĩwa tũikunĩkĩla ĩkũlyo yaku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, wamũkĩte ata kũla wauma watia ata? Mũtukũ, asante nĩ kũnthokya vaa. Karibu sana. Twamũka nesa. Ĩĩ. Kũla nauma ĩ kũseo. Mbua nĩkwatya nĩyĩingie. Ĩĩ. Kwoou twĩ na ũtanu. Nũndũ for a long time tũinaĩ na mbua, na yu mbua nĩyuie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ve ũneenany'a tũkĩte onanany'a na andũ ma ũkunĩkĩli wa nzeve. Ĩĩ. Nĩmeũtũtavya kana nĩyĩingie. Exactly. Aya, asante. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twenda ũneenanĩsya ĩũlũ wa State of the County Address. Yes. Yo kĩĩ nĩ kyaũ na kĩthĩawa na vata mwaũ? State of the County Address, kana governor kũ address andũ make ma county, nĩ kĩndũ kĩ mwĩaonĩ. Standing order sya mbunge syasasya kana the governor shall give an annual county address kĩla mwaka. Na yĩĩ nĩyo ya kelĩ governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, yu kũka kũelesya andũ ma Masakũ vala tũvikĩte ta county. No ũseo ĩla wetasya kĩvĩla aĩ na manifesto yake, nĩwathie andũ ma Masakũ syĩndũ o mbingĩ, na nĩ ũseo kana mwĩao nũmwĩtĩkĩlya kũka kwĩyĩelesya na kũelesya andũ ma Masakũ kuma ĩla woosie kĩvĩla kana ĩla walikile ũtongoinĩ, nĩ maũndũ meva wĩkĩte na nĩ va tũendete ta county. Of course, na ona kũelesya o challenges na o mathĩna ala methĩwa namo o ĩla tũũthũkũma. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Na Mheshimiwa, nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte ũtuma mwene nthĩ wa Masakũ saa 8 ekala TV-nĩ kana redionĩ nĩ kana ethukĩĩsye ũneeni wa gavana? Ĩĩ, nĩ important, nũndũ o ũndũ naweta, namina ũweta kana gavana ayĩtie kĩvĩla aĩ na manifesto. Nĩwathanĩte malelũ, nĩwathanĩte kĩw'ũ, nĩwathanĩte ũiiti mũseo, nĩwathanĩte lĩu mesanĩ na mbesa mũvukonĩ, nĩwathanĩte bursaries. Nĩ important tũke kũmanya ĩ, after myaka 3 na nusu, yo gavana eanĩsye manifesto yake kũvika va. Ĩĩ. Asante. Ta mbunge mwĩthaa na wĩa wa oversight. Yes. Pengine, ta mwĩ mbunge, we ũtonya kũrate ata ũthũkũmi wa gavana Wavinya nthĩnĩ wa myaka ĩsu 3 wĩthĩiwe ũtongoinĩ? Kĩla ndindaa nĩwetete ũvoo wa gavana Wavinya nĩ kana project ila ũthũkũmaa nĩ ila syĩtawa impactful project. Nĩyo ndanongana example ya dams. Mwaka wa 2024, 2025, nĩtwenzie, kana serikali wa gavana Wavinya nĩwenzie at least 80 dams. Meaning, kĩla ward at least nĩyakwata at least dam ilĩ. Silanga ilĩ. Silanga ilĩ. Impact ya kĩndũ kyu nĩ kana ĩndĩ ũnaendaa ũng'ithya ng'ombe kana indo syaku kilomita ta 5, ve possibility ũendaa kilomita 1. Wona kĩndũ kyu? Ĩĩ. Mbua, nũnakĩlaa mbua ũtoona kĩw'ũ kana o kya kwĩka ila itawa domestic work, nũĩtha ũyĩthata, ũikĩlanĩlya mbua ĩmwe na ĩla ĩngĩ wĩona kyaũ, wĩona kĩw'ũ. Tuke ngalĩko ya bursary, for example. Gavana Wavinya ayosa kĩvĩla mwaka wa 2022, bursary ĩla yanenganawa Masakũ across the 40 ward yeethĩwa 40 million. As we speak oyu, twĩnengana bursary ya 120 million. Kuma 40 kũka 120 nĩ kũmaanisha kyaũ? Ĩmbwa twa reach ya syana 1000, for example, twĩna possibility, kana ti possibility, kana with 120 million nĩtũ reach syana ngili ta itatũ. Nĩwona transition ĩsu kũmaanisha kana ina possibility ya maybe kũkwata kĩsomo kuma form 1 mpaka form 4 with Governor Wavinya, nĩkĩĩka ata? Nĩkĩũkwata. Osa issue ya Machakos Youth Service. Cohort ya mbee yaĩ na syana ngili. Syana ila inatrainiwe, you know, kũma offer skill ya kũma prepare vaa in the job market. Wĩsĩ ĩthĩa kana yu kayuma vu, ve mechanic, ve mũndũ wĩsene na wiring, ve mũndũ wĩsene na, you know, syĩndũ ii sya beauty, ve mũndũ wĩsene na plumbing. But most importantly, Mũtuku, nĩ kana kana kaa kai graduate, nĩkĩũnewa a startup tool. Nĩkĩũnewa toolbox kakewa ĩ, nĩwatw'ĩka electrician na certificate ya NITA nĩ, but kata toolbox ĩ nĩ kenda wangondi akwĩtĩa wĩa ũnĩ, ndũkasye ndwĩ na pliers, kana ndwĩ na mĩta screwdriver, syĩndũ sya mũthemba ũsu. So that this kid wamũnenga skill na wamũenable kwĩtĩwa wĩa ũnĩ na ĩthĩa ũthũkũme. Yeah. Asante. So, ĩla kwasya impactful nĩ kana it could look small, but the impact is huge. Asante. Inyuĩ ta mbunge nĩ projects syĩva mũsisya sya gavana Wavinya ũkethĩa onenyu mwĩ na mũyo, mwĩ mbungeni mũyasya ĩtwavĩtũkĩthisye mbesa ii na projects isu nĩsiendee nesa? Ndiũkwatya kana ve county across Kenya yĩ na ũthũkũmi wa infrastructure. For example, malelũ ta Machakos County. O mĩtũkĩ nĩnoonie twa launch, I mean, matinga, equipment ya kũtema lelũ. Across the 40 ward, wĩ na grader 10 siũsungũka county sitemete lelũ. That is a big plus. Ũkasisya sivitalĩ witũ wa level 5, ũkasisya sivitalĩ wa Matu, ũkasisya sivitalĩ wa Kangundo, ũkasisya sivitalĩ wa Kathiani. What has the transformation has been kũequip sivitalĩ wa Matu, kũequip sivitalĩ wa Kangundo, kũequip sivitalĩ wa Kathiani, nĩ kenda pressure ĩla yĩthĩwa Machakos level 5 yĩke ata? Yĩoloke. Yĩoloke. You see? Wangũlya nĩkĩ kĩngĩ tũũtanĩa? Nĩtũũtanĩa issue ya MYS, nĩtũũtanĩa issue ya bursary, nĩtũũtanĩa issue ya, you know, agriculture. Aĩmi kũnewa mbeũ, ithii sya kaawa ũnewa boost ya finances, you know, artificial insemination, a lot of things. Kĩw'ũ. Of course, we have to realize that area ĩno ya Masaku nĩ in an ASAL area. Kĩw'ũ no issue, no challenge. But what I'm saying is that Governor Wavinya nĩwookie a restructure the department ya water and especially the water company. Wĩsĩthĩa twĩ na one umbrella company ya kĩw'ũ ĩla ũkũmanage syĩw'ũ ii syonthe sya Masaku, sya Yatta, sya Kathiani, you know, through that vehicle, special purpose vehicle ya water company ĩmwe ĩla ĩkwĩtha yũngamĩwe nĩ, ĩkwĩtha na board na CEO, will be able to face the challenges ila sya kĩw'ũ twĩ nasyo nini. Asante. Nĩnĩsĩ vaiĩ maitha ve na pending bills, syĩndũ ite ndĩve, project pengine ingĩ syakwamie. Kĩ nĩtĩ kwĩtha tũtonya kĩw'a nthĩnĩ wa ũneeni wa Gavana Wavinya, na ta mbunge nĩkĩtha kĩmũvikĩte na mĩvango ĩilye ata? I'm very sure Gavana okĩte ũtũtavya ĩ, sanzũ. Ĩĩ. Kĩla kĩvo, where we are, ĩtwa State of the County Address. Kwoou ndio expect ũkĩo kwĩw'a syĩndũ ila nzeo syĩ syoka. Nĩ kũ run serikali, kwĩthĩwa na challenges syayo. Na ĩ lasima, na no ũseo, gavana akatũelesya nĩ kenda nake vala watula, kana vala ũtanavikĩa expectations sya andũ, atũtavye challenges nĩ syaũ na tũimwelewa. You realize that ona kwaku mũsyĩ. Ĩĩ. Ona kwaku mũsyĩ. Ũtiaa wavanga mĩvango yonthe na mwĩ na mama mũkasya vaa twavanga 100 percent. Lakini syĩndũ ko siendaa 100%. Na tyo asu tũmo maisha. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Na inyuĩ ta mbunge pengine nĩmwonete vandũ ngalĩko executive ĩtanamba ũvikĩĩa, pengine na mũkosa matambya? On a daily basis, ũsu nĩw'o wĩa witũ. Nĩw'o wĩa witũ. Mbunge wĩa wayo nĩ kũ oversight. Mbunge wĩa wayo nĩ kũ legislate. Mbunge wĩa wayo nĩ kũ represent. Vala governor kana serikali twaĩle kũmĩkosoa in a constructive way. By the way, Mũtuku nĩenda ũkũtavya ĩ, on every Monday, Almost every Monday, mbunge yĩthĩwa na committee meetings. Committee ya agriculture, committee ya finance, committee ya water, committee ya education, committee ya all devolved functions ya county. Vau mwĩthĩwa na opportunity ya kwĩta athũkũmi, especially chief officers na ministers, committee-inĩ sya mbunge, mũke ũmakũlya makũlyo. So on a routine basis, on a, you know, weekly basis, nĩtwĩthĩwa na opportunity ya kũinteract na serikali. Tũmakũlye, kau nĩtwaũnengie kĩnaĩ, kĩĩ ũvikĩtye va? Kĩĩ wemekĩte ĩka nĩkĩ? Nĩkĩ ũtũla mwĩao? Nĩkĩ ũtanavikĩa expectations sya andũ? So our role ya oversight, I would want to say, tũmĩkũnaa on a daily basis, on a weekly basis. Aya, vala twaĩle kũlegislate nĩ kenda tũenable ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya serikali ĩkũne syĩndũ within mwĩao. Because sometimes, maybe gavana nũkwenda ĩka kĩndũ, lakini kĩina mwĩao. So, nĩ ũla waĩle ũseũvya mwĩao ũsu nĩ mbunge. Nĩ mbunge. We legislate nĩ kenda tũmũtetheesye nake through the law athũkũme wĩa ũla wathie andũ ma Masakũ. Representation. Nyie nganyona nĩ iliva, I'm representing the people of Machakos Central Ward. And to a larger extent, a majority leader, the people of Machakos County. So it is something that we do routinely. Asanti. Na ĩndĩ nũseo kũendeea na kũĩkĩĩthya kana wĩa ũsu nĩwathũkũma ũndũ vailĩte. Na ndĩsĩ nthĩnĩ wa ũneeni wa gavana, twĩtha tũimanya maũndũ ala maendeeete, kana ve na new policy tũtonya ĩtha tũimanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Of course, nĩngũ expect governor o ethwe na goodies. O ĩla mũtongoi waumĩla andũnĩ make, no ũmatavasya syĩndũ ila siendee, na syĩndũ ila ũkũ expect, na syĩndũ ũkũmatha new, depending na situation ĩla yĩvo currently Masakũ. So I would expect nĩvethwe ona kĩndũ o kĩseo kya andũ ma Masakũ in terms of policy direction, in terms of, you know, maybe changes out of experience ĩla wĩthĩĩtwe nayo for the last 3 years, o asenzye syĩndũ based on the situation ĩla yĩ ground. Asante. Ta wĩ majority leader, twenda ũmanya w'o ũthũkũmi katĩ wenyu na gavana wĩthĩĩtwe ũilyĩ ata? Twasisya county imwe nĩtwĩw'aa ngusanĩsyo, MCAs na gavana, ivo, Masakũ nĩmwĩtha mwekie kĩwa mũvuko nĩ gavana ũkethĩa mũikũkĩlya kana vailyĩ ata? Mũtuku kĩĩ kwĩtaa kwĩkĩwa mũvuko nĩkyo ndaakĩelewa. Because ĩla neetasya kĩvĩla, na majority ya ma MCA mayĩtya kĩvĩla, maasasya mwanenga kĩvĩla, ngathũkũma na serikali nĩmũetee maendeeo. Mwanenga kĩvĩla, ngathũkũma na serikali nĩmũsũvĩe. Mwanenga kĩvĩla, ngathũkũma na serikali, serikali ũla wĩvo at the moment nĩ wa gavana Wavinya wa Ndeti. MCA nĩ politician o ũmwe ũla ũtethwaa na kĩnandũ. Executive mena mbesa sya local revenue na nini na exchequer. MP ena CDF, MCA wĩa wake nĩ ũla na ũtavya legislation, representation and oversight. Nde kĩnandũ kya kũthũkũma mwananchi. So ĩla nasakũa na andũ ma Machakos Central Ward, ũla wĩna i resources no nĩ governor. Nĩ governor. Na andũ makwa ĩmandũmie mambĩa, ũithi ũtũ represent, twĩtĩsye ECD. Ũithi ũtũ represent, twĩtĩsye lelũ. Ũithi ũtũ represent, nĩtwenda Mulika Mwizi. Ũithi ũtũ represent, nĩtwenda Machakos level 5 ĩ function. So I have to find ways ta leader ya ũthũkũma na governor, nĩ kenda syĩndũ ila nathie andũ nũndũ nĩnamathie syĩndũ, nakwa nĩtetheanĩsye na governor nĩtweka ata, nĩtwamadeliver. So issue ya kwĩkĩwa mũvuko ĩmbwa yĩvo, I am saying, nyie nĩ ready kwĩkĩwa mũvuko ĩmbwa nĩvo ngũkwata malelũ. Nĩ ready kwĩkĩwa mũvuko ĩmbwa nĩvo ngũkwata bursary. Nĩ ready kwĩkĩwa mũvuko ĩmbwa nĩvo ngũkwata ECD classes. Na syĩndũ ila ingĩ syonthe silikalĩ yaĩle ĩka andũ ma Masakũ. Asanti. Gavana wa kyumwa nũnaneeneie ĩũlũ wa Wĩkwatyo Fund, yes, na nĩwĩthĩĩtwe aimĩneenea. Yo Wĩkwatyo Fund nĩ kyaũ, na kĩna thĩna mwaũ, na nĩkĩ yĩthĩwa nthĩnĩ wa ũneeni wa gavana? I believe, first of all, nũkũneenea Wĩkwatyo Fund. Na nĩenda elesya andũ ma Masakũ sanzũ. Ĩĩ. Wĩkwatyo Fund nĩ kĩnandũ, in her wisdom, na which is very important na very nice, governor wendie kũ allocate mbesa sya ũtethya, sya kũ enable amama na andũ ma mũika, na ala vulnerable, meke kĩndũ kĩtawa table banking, which is ti kĩndũ new. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ very common. Na mwaka wa mbee nĩtwatengie million, I think, 40. Ĩĩ. Mwaka wa kelĩ twatenga million 8 na mwaka wa katatũ. Kĩla kĩũtandĩthw'a kũu mĩtandaonĩ nĩ kana gavana nĩwatũmĩie mbesa isu. It is wrong. Ti ukweli. Ĩĩ. Because governor ndesa kũkomiti mbesa sya serikali vate mwĩao. Na mwĩao ũla tũkwenda nĩ ũsu wa wĩkwatyo fund. Procedure ya kũseũvya mwĩao nĩ kana bill yoka mbunge yamina kũthi stages syonthe, governor aĩle ũmĩsign, ĩ become an act. Yamina kũ become an act of parliament, kana an act of County Assembly of Machakos, nĩw'o twaĩle ũseũvya regulations sya kũmanya ĩ kĩnandũ kĩĩ nakyo kĩkeka ata, mbesa ii ikatũmĩawa ata. Kĩla aheshimiwa amwe mekũweta nĩ kana meenda ĩ bill na ĩ regulation at the same time. Procedurally, it cannot happen. Twaĩle amba kũvĩtũkĩthya bill, ĩ assent into an act, na ĩndĩ tũyete kyaũ? Regulation. So, kathĩna ũu kanini twĩkũlya aheshimiwa ala mate comfortable, mambe ũsoma mwĩao wa ũndũ bill ĩ become into, ĩ mature, it become an act, and then after an act of parliament, then you ũkaseũvya regulations. Na nĩtũ hope, and especially to the elected leaders ma Masaku kana nĩtũvĩtũkĩthya wĩkwatyo fund nĩ kenda tũvikĩĩe the women of Machakos. Ĩla wasya mũvikĩĩe women of Machakos, yo kĩnandũ kĩĩ kĩĩthĩwa kĩitethya ata? Through organized group, and especially, na itũ to encourage people to be in an organized group. Nĩ kenda mwa access mbesa, nĩmũtonya kũ apply na mũkakwata 1 million. For example, mwakwata 1 million, mũkakovethanĩsya vu, o vu, o mũtaanĩ, through table banking. Mũtũngĩte mbesa ii kĩkundinĩ, nakyo kĩkundi kĩtũngĩte vala maumisye silikalĩnĩ, nĩ kenda nasyo itethye mũndũ ũngĩ. It's a revolving fund. Mũkanewa, mũketethya, mũkatũnga, ikanewa mũndũ ũngĩ, kĩkundi kĩngĩ, namo maketethya, makatũnga, and like that, and like that. Na ala maĩlĩte tha maitetheka nao? We are encouraging all registered women group in Machakos. Nĩ kya aka me moka? Ti kya aka, nĩ women and vulnerable groups. Women and vulnerable groups. You know, every fund has a target. Na I say, especially the women, nĩmesene na kĩndũ kyu kya table banking. Ndikwatya ve aũme mekaa table banking. Meokw'o, meokw'o, pengine mametaa ĩsyĩtwa yĩngĩ. Pengine mametaa ĩsyĩtwa yĩngĩ. Yeah, maybe. Na mo aũme meva, nũndũ tuona aũme mekũĩa ndũanĩ, ona mwavinĩĩe. Metetheka ata nĩ Wĩkwatyo Fund? Nasya women group and vulnerable group makethwa meona chance kya kũ apply. Na depending on ũndũ tũũvĩtũkĩthya, you know, the act and also the regulations, makethwa me targeted, they're also going to benefit. Na nũndũ nĩwatwĩa vena thĩna, yo thĩna wĩva ũla mũnene? Wĩ kwa executive kana wĩ assembly? Aiye, na ndikwete ve thĩna. I think no, what do I call it? No ta misunderstanding ya mũthemba. But the executive nĩmaminanie na a bill ya Wĩkwatyo Fund. The bill is before the house. In fact, December tũnaenda recess, kĩndũ kyu nĩkyo twendaa ũneenea mbunge. Kwoou, a bill ya Wĩkwatyo Fund is before the floor of the house. Ĩĩ, nĩ kĩndũ twaĩle kũ discuss ta ayumbe, either tũkavĩtũkĩthya, kana tũkaeka ata, tũkaimũvĩtũkĩthya. Na tũyĩelesya andũ twaimũvĩtũkĩthya nĩkĩ. Because that is important. Nĩngwe mũvĩtũkĩthya, ti lazima ve na itumi. Ĩĩ. Asante. Nthĩnĩ wa ũseũvya wa mawĩa, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩnoona ĩthangũ yĩmwe, ndĩsĩ kana wĩ ũnayona, yĩasya kana Masakũ yĩ katĩ ka kaunti ila itongoetye nthĩnĩ wa kũseũvya mawĩa, me katĩkatĩ ka 80% to 100%. Kĩĩ kĩkĩkĩte ata Masakũ? I think no, kĩla kwasya nĩ kwĩthwa na plan. You know, nĩ lazima mwĩthwe na mũndũ wĩna the strategic vision of the county, who is the governor. She is a bearer of the strategic vision of the county. Number two, nĩ kwĩthwa na support system. Nĩla ngwasya support system, nĩmaanisha athũkũmi, Nĩmaanisha, you know, I want to put it this way, both the software and the hardware. Wĩthĩa wĩna andũ me kũ resonate na vision yaku. Nĩ kana mwenda umie Masakũ from point A to point B, and this is the way. Na inyuothe collectively as a team, mwĩthata, we move towards that vision. Ĩla wona mbao ivungwa, strike ũũ ũvungaa mbao, vethwa andũ aingĩ mũno mathũkũmĩte wĩa, mayĩsa ũmũdeliver mũvĩla ũũ eke ata avunge. And I want to equate Machakos County the same, that even as the governor scores, behind the scene, ve andũ, ve forces mbingĩ mũno sicoordinatĩte, sisupportĩte, nĩ kenda madeliver kĩla maĩle ũdeliver. Yeah. Asante. Twĩ o vau kwa mawĩa, nĩtwĩsĩ ve na procurement process, ve tenda sya county. Mwĩkĩte ata kũĩkĩĩthya kana amwaitũ na mũika nĩwakwata tenda sya Masakũ? Of course, mbunge ndĩthwaa na role in terms of ũla wĩa ũndũ ũadvertisiwa, ũla ũkũkwata na ũla ũteũkwatwa. But through our oversight, ve o mwĩao waasasya kana, for example, procurement yaĩle ũconsider, I think, 10% for young people and the youth and the vulnerable. So at the end tail ya a process, manini ũthũkũma, manini ũandĩwa, tũsyaasya kana fulfillment ya syĩndũ isu sya mwĩao nĩsyĩkie ata, nĩsyanĩiwe. But what I know with the executive, and you know, sometimes nanena mũno ngalĩko ya executive, nona ta nthũkũma kw'o, nthũkũmaa kw'o. No, my role as a majority leader allows me to interact with the executive more often. Kwoou nĩonĩsye syĩndũ imwe syĩkaa ata, syĩkaga ku. I know the governor and her leadership, they are keen to support young people even through these processes sya tendering na procurement na kũkwata mawĩa. Asante. Ũte na Wĩkwatyo Fund, ve kĩnandũ kĩngĩ kya empowerment kĩ Masakũ tũtonya nĩ kĩmwe kĩkyangĩte nthĩnĩ wa kũ create employment kwa amũika na amwaitũ? I think ve syĩndũ mbingĩ mũno sya empowerment syĩkawa. Ve issue ya kũempower ikundi. No ũnonie o governor mũthenya ũmwe ndũanĩ ainenga ikundi maema na ivĩla, ainenga andũ ama me in the beauty space, akamanenga syĩtawa dryer kana nini. Nũnonie kũndũ kũngĩ ũkũnengana mbũi. Nũnonie kũndũ kũngĩ ũkũnengana mĩtĩ ya matunda. Nũnonie kũndũ kũngĩ ũkũnengana, you know, car wash machines. Nũnona kũndũ kũngĩ ũkũnengana o equipment sya kũensure andũ nĩmethwa me self reliant na self employment. So empowerment is something that is throughout Her Excellency's government. Asante. Tũsyoke vaya nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa tũnenge visa wa kĩla kĩtha kĩendee, kyathĩ kyu kĩthaa kĩilye ata, kyambĩĩa ata, nĩ kyaũ mwene nthĩ ũkwĩkwatya kwona? Actually, address ya ũmũnthĩ ya governor is provided for in the standing order. Na o governor euko mbunge, actually, it's the whole of afternoon nĩwe twĩtha tweteele. So avika, o syĩndũ ila sikũnawa o preliminary, veithwa mboya, veithwa wathi wa national anthem, no kwĩkethangania na aheshimiwa na speaker ovu, no kũthi kwa speaker sign visitors book, o ila syĩtawa preliminary. Na ĩndĩ ayũka kuma saa 8:30, governor aile address na mwĩao wĩasya uninterrupted. Uninterrupted. Athũkũme for, anengane speech yake. Na amina, mwĩao wĩasya amina, mbunge ĩkĩtaa ũthela. Na andũ ĩndĩ mayumala, aikethania na andũ. But the next four sittings sya mbunge, the next four sittings, ayumbe ma Masakũ makethwa mai discuss speech ya governor. Wĩwie ata, wonie ata, nĩ kyaũ wonie kĩseo, nĩ kyaũ kĩũthatisye, nĩ kyaũ twenda mũ correct, tũkethwa na opportunity. The next four sitting. Nĩkũmaanisha ĩla tũkakomana mbunge wa kelĩ na wa katatũ. Wa kelĩ kwakya, wa kelĩ afternoon, wa katatũ kwakya, wa katatũ afternoon, tũkethwa tũi discuss speech ya governor. But for today, the governor will be ethwa ainengana speech from 2:30 uninterrupted. Na pengine concern ila mũkaumĩlya nthĩnĩ wa syĩkalo isu, nĩvikĩaa executive? Na executive yaĩlĩte kwĩka ata? Of course, onakwa ta mũndũ, I'm very sure ve o syĩndũ governor ũkũneena ngwĩtha nĩna concern nasyo. And it is my opportunity next week kũi raise before the floor of the house na the relevant department ya the executive. I raise the matter before the house, and also ĩmwe nĩngwĩw'a, for example, ngenda ĩtya statement, nĩnaĩle kũnengana kana kũkũlya speaker ambĩtĩkĩlye nĩte CECM kana chief officer oke ombelesya kĩndũ kĩĩ kwa ũliku. You see? Kwoou twĩtha na opportunity, one, kũ raise matter before the floor of the house, kana kũvikĩĩa ala concerned ngalĩko ĩyo ĩngĩ. Asanti. Mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ve public gallery na mwene nthĩ wenda ũka kwĩthukĩĩsya speech live. Ena mwanya ũsu? Ĩĩ, ena mwanya. Even though no ũseo ngaweta. Gallery yitũ ti nene mũno, na kwoou ala meũlika mbunge o anini, of course, twenda kwĩthwa na a very, very peaceful State of the County Address. Nĩnĩsĩ ve mũtalatala mwĩanĩu wa mbunge kana ũla ũkũlika na elika nĩkĩ, na vala ũkwĩkala, na ala angĩ, no tũũmakũlya kwa ndaĩa maatĩĩe speech, or, you know, nĩnonie, for example, nĩnonie mũtongoi masĩtye kana methwa maikata, mainengana, mai air a speech live. But o ala metĩkĩlw'a malike mbunge kũlingana na mũtalatala, let's just come and have a good time na kwĩthukĩĩsya speech ya governor. Ĩĩ, asante. Na pengine kwa mwene nthĩ wa Masakũ wĩthaa yĩw'a kana maendeeo maendete kavola, ti ta kwĩanana na ũndũ twaĩ na wĩkwatyo. Ũtonya ũtavya ata andũ ma Masakũ? The more reason, Mũtuku, twaĩle ĩthwa na speech, the more reason twaĩle ĩthwa na conversation, because expectations sya mwene nthĩ, I want to believe, syĩthwa most of the time syĩ ĩũlũ wa i resources. Wĩsaa ĩthĩa nĩtũkwathana kwĩka one, two, three, na i resources ila tũũkwata nasyo syĩtha syĩ kyaũ, syĩ nini. Na no ũseo, information is power. No ũseo governor na executive makeelesya makasya, even though twamwathĩte kũmũtwaa up to point C, na twĩ point B, itumi ila situmĩte tũtathi point C nĩ one, two, three, ũkesa ĩthĩa mwene nthĩ nĩwamanya mbesa ii syake umasya koti imũvikĩtye vaa na syĩmũtwaa vaa, na challenges ila syĩ in between ya vala waĩle ĩthwa na nĩkĩ ũtevo. Asante. Nĩwatũelesya maũndũ maingĩ ala gavana wĩkĩte. Nũkwona ene nthĩ ma Masakũ metha meanĩe nĩ kĩla gavana ũnũmatavya ũmũnthĩ? Nĩenda believe, ndienda make judgment isu. Nĩenda ku encourage ene nthĩ ma Masakũ. Ĩĩ. Twĩthukĩĩsye speech ya governor. Na kĩla asũngũ metaa with an open mind. Ndũkethukĩĩsye speech wĩna premeditated. Nĩenda governor esoweta kĩna. Ĩĩ. Ũkawĩthukĩĩsye. Ũka umye maoni maku. Ũka ũcriticize. Ũka ũnengane contribution yaku wasye kĩna kĩ governor waweta, in my opinion, kana in our opinion ta society kana community, twaĩle ũkĩtwanga direction ĩĩ, ĩĩ yaku twonete kyaũ ĩte nzeo. Because at the end of the day, at the end of the day, it is about service to mwananchi. Mwananchi. Na mwananchi ũ, onake ena maoni, na ena say, na ena right ya ũkũtavya eko nzukuma in this direction. Ũkandwaa direction ĩĩ, it is better tũkũvikĩe vala twendete. Ĩĩ. So I will leave it to andũ ma Masakũ, ĩthukĩĩsyei, twĩthwe twĩna constructive dialogue na conversation about what the governor is going to be saying today. Asante. Na pengine kwa mũndũ wa Masakũ ũnũĩsa kwĩthukĩĩsya ũneeni ũsu, onake ayĩthĩe na concern. Yes. We atonya kwĩka ata? Of course, vena avenue mbingĩ mũno, Mũtugo. Vena avenue mbingĩ. Wĩna mheshimiwa. Ĩĩ. No raise issues syaku na mheshimiwa ũmwe nĩwie kĩĩ, my opinion, kana wendi witũ nĩ kana kĩĩ. Aya, ofisi sya serikali, they are open 24/7. You know, we have like 10 department. Mawaziri mevo, ma chief officer mevo, directors mevo, athũkũmi ma serikali mevo. Na ĩndĩ pengine ũkaema vyũ kũvikĩĩa avenues isu. Ĩĩ. Ona ovisi wa governor tio open. Tio ũvikĩĩa governor. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Yeah. Nĩ kana tũminũkĩlĩlye, wĩna ũtũmani wĩva kwa mwene nthĩ wa Masakũ? Pengine ona governor niĩ nĩ mwencourage, okay. Tell your story. Atũtavye kuma assume office, manifesto yake yailyĩ ũũ, adelivĩte kĩĩ, nũkwenda ũdeliver kĩla kĩngĩ, what are the challenges, And even us as a people, as a community, what is our role? Nĩnoonie twaseũvya kĩw'ũ Mbiũnĩ. Vaa Mbiũnĩ. Na 2 days, no, 1 day later, ananchi mainsaitiĩtwe nĩ mũndũ, nĩ mũtongoi, maiananga kĩw'ũ. Yo ũla ũkũsafa nũ? Mũndũ ũsu ũkũmũincite, we ekalaa Ilovi. Ethambaa kĩw'ũ kya shower. Na ĩmwoka mwananga kĩĩ kyenyu kya mũkuta kya ũnyw'a na kya ũtũmĩa mũsyĩ, kya ũnyithya indo. So, I would want to say that even the citizen, even the society, even the community, mena role nene mũno, stake nene mũno ya kũensure, you know, the services, the goods na services ila syaetwe ũtũinĩ nĩsyasũvĩwa. So tũkei twĩthukĩĩsye na tũisapoti o serikali nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩtwakwata value for our own money. Taxes ila twĩvaa, imbwa nĩtwakwata borehole. How do we value that borehole? Twĩkĩta ũmyananga kana twĩkĩta ũmĩprotect nĩkenda to serve now and in the future. Asante mheshimiwa nũndũ wa ũka na kũtũelesya kĩla kĩtha kĩendeeye. Nĩwaneenea kyu kya kwananga mĩlati ĩla nĩũseũvw'a kũtethya mwene nthĩ. Nĩtwĩsa ũkwĩta nĩ kana ũtũtavye inyw'ĩ ta county, ta county assembly, nĩ matambya meva mwaĩlĩte kwosa etha kĩndũ ta kĩu nĩkyaendeea? Na nĩngĩ tĩmwendie ĩvinda ĩseo, gavana kũka na kũelesya kĩla wĩkĩte, na ĩndĩ nenyu tĩtha tweteelete twĩw'e kuma vau syĩkalo syenyu nasyo mwĩtha mũinanĩsya kyaũ, nĩ kana wĩthĩe Masakũ nĩyasonga na mbee. Asante. Karibu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau twĩkĩlangĩthya ũneenany'a witũ, twĩ nake Mheshimiwa Nicholas Nzioka, kana wa Ngondi, ũla nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na ĩngĩ MCA wa ward ya Machakos Central. Na ĩndĩ o tondũ weew'a, nĩ kana Mũtongoi TV na Mũtongoi FM twĩtha tũikwetea ũneenany'a kana ũneeni ũsu ĩmwe kwa ĩmwe, kuma mwendonĩ wa saa 8:30. Kwoou ndũkavĩtwe nĩ kana ũmanye kĩla gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ũkwĩthĩwa aineena. Ndũkathi vaasa, ĩtina ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nĩthĩwa ndisyokethya na mũeni ũngĩ witũ wa ũmũnthĩ. Twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Mbua nĩyambĩĩe kua, twenda ũmanya we ta wĩ mũĩmi, nĩwaĩlĩte kũvanda kana waĩlĩte kweteela kyaũ? Ũkunĩkĩli ũilyĩ ata? Mbua yĩtha yĩana ata? Asu nĩmo maũndũ ala twĩtha twĩneenanĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Twenda kwĩw'a makũlyo maku na mawoni maku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.